Prezidan, bann kamarad minis, PPS, depite, bann mer, konseye, e sirtou tou nou bann solda ki la. Mersi pou zot prezans. Mo bien kontan ki rezional nimero 16, elarzi, biensir, kot nou invit bann kamarad militan de la sirkonskripsion, inn reponn zordi an si gran nonb, sirtou pou donn enn mesaz a Nando Bodha. Zot kone, kan mo'nn rantre, mo'nn get lafoul ki la, e dayer nou prezant nou eskiz bann kamarad ki anba pa'nn gagn plas lao, me zot pe swiv nou reynion. Mo remark komie bann kamarad de long dat ki avek nou. Madam, misie, e mo bizin dir sirtou, ankor enn fwa, enn gran mersi, parski tou sa bann kamarad la, e mo pa pou mansionn non, me komie parmi zot ki mo'nn trouve la dan lafoul, anba osi, ki ankor la pe soutenir nou, e sirtou dan enn moman difisil. Bann kamarad, li bon ki mo, avan mo vinn lor seki inn arive isi, dan la sirkonskripsion nimero 16, mo fer rapel. Resaman la, novam 2019, nou'nn al dan enn eleksion zeneral. Nou prezant nou, Lalians Morisien, MSM, Mouvman Liberater, avek bann kamarad Steve Obeegadoo, Alan Ganoo, nou al dan enn eleksion kouma sak fwa eleksion inn abitie organize. Bann institision inn asim zot responsabilite, sakenn inn zwe so rol, e nou gagn enn viktwar kler e net, kot lapopilasion fer nou konfians ankor enn fwa. E sa viktwar la, li bon nou fer rapel, sa viktwar la inn donn nou enn manda pou diriz sa pei la pou sink bann ane. Lopozision, biensir, kan perdi, bizin konn aksepte perdi. Me sa lopozision ki nou ena la, telman ena fristrasion dan zot, telman zot pa kapav aksepte ki lepep inn fer nou plis konfians ki zot. Ala, premie kiksoz ki zot vinn dir, eleksion finn kokin, eleksion trike. Me kouma Ashley inn bien dir, Nando Bodha ki ti eli ansam avek nou, li'nn al zwenn zot la. Savedir li osi li partaz mem lopinion ki eleksion inn kokin, eleksion inn trike. Me si tel est le cas, li ti ena desans li. Parski nou, nou pe dir eleksion pa'nn kokin, pa'nn trike. Nou'nn fer demokratikman. Be li inn al zwenn bann dimoun ki pe dir eleksion inn kokin, trike. Li ti bizin demisione. Me sa lopozision la, les mo dir zot, listwar pe ekrir. Listwar pe ekrir. ki se enn lopozision ki antidemokratik, ki pa respekte bann institision, ki pe zet labou lor lakomision elektoral e tou bann ofisie ki'nn travay pou eleksion, ki pe zet labou lor mem zot bann aktivis, zot bann azan ki finn travay pou zot dan lekol pou eleksion, parski an dot mo, pe dir ki zot osi zot inn konplis pou kapav fer trik eleksion. Ala ki kalite lopozision nou ena. E ou kone, kan mo get ki manier zot inn rasanble, ansam inn fer enn lalians. Ou kone ki kalite lalians sa? Lalians lion, rekin, kok, skorpion, avek inn gagn bann korbo ki'nn vini ansam. E ki finn inir zot? Ena enn sel kiksoz ki finn inir zot, se laenn kont Pravind Jugnauth. Zot program, zot program ki ti ete? Zot program, sorry, mo bizin dir li, bour li deor. Bon, mwa, mo bizin dir, mo prezant mo eskiz pou repet sa kalite langaz grosie ki zot inn adopte. Samem ti zot moto sa, BLD. Partou kot zot ale, BLD. Bour li deor. Hein? Be ziska Kardinal Piat inn vinn dir li pa dakor ek sa manier ki pe fer la. Li pa dakor ki avek lamars lor sime, ou sey dir enn gouvernman ale, ou sey sanz gouvernman. E avek rezon li dir sa. Parski nou ena enn sistem, nou ena lalwa, nou ena konstitision, nou ena lalwa elektoral. Nou'nn pas par la, nou'nn respekte tousala. Pou ki lepep inn fer nou konfians e nou'nn vinn kot nou ete azordi. Pe amenn enn kanpagn mansonzer. Kan ou trouve zot sey mobiliz dimoun, kan zot sey inflians dimoun avek bann foste, sa pa marse. E mo dir sirtou, ena enn dirizan politik ki pe al fini mal dan listwar politik sa pei la. Paul Raymond Bérenger. Hein? Misie Bérenger, kan li trouve so bann argiman pa morde, kan li trouve li pa pe kapav, mo pa pou dir plis ki sa. Taler la, enn kamarad ti dir, mo bliye ki li ti dir, li'nn balanse divan Nando Bodha. Hein? Ladou? Enn karot ki li'nn balanse. Mo pa kone si pa Nando inn atire par karot la, telman li ti oranz. Me karot la ki ete? Vini, mo pou prezant twa kom Premie Minis a lavenir. Bann kamarad, ekout bien. Nou konn listwar. Listwar pe repete zordi. Ki Paul Bérenger pa'nn fer ek Madan Dalloo? Ti dir li vini, pou prezant twa kom Premie Minis. Ti'nn sign papie tou, silvouple, inn ekrir lor papie. Telman Dalloo pa ti fer li konfians. Apre ki'nn arive? Fel. Apre inn vinn avek Ashok. Tchatcha. Tchatcha osi latet inn vire. Li trouv sa karot la, li osi, linn ale. Li vini pou prezant twa kom Premie Minis. E les mwa dir zot enn zafer. Seki pe trouve, seki sa sinema ki pe trouve dan lopozision zordi la. Mo'nn pas par la, mwa. Pa partou, me enn ti bout mo rakont ou. Beranze touzour. Li mem sef, li mem mari tou dimoun, li. Hein? Kan nou perdi eleksion 2005, li vinn dir mwa, mo bizin step down kom leader MSM e bizin met Ashok Jugnauth. Li vinn dir mwa, ou kone, dan mo koz, kone kan li dir mwa sa, mo pa ena ankoler, nanye mwa. Mo get li, andan mo pe riye. Mo dir li, be, ki mo rol, ki mo pou fer? Dir mwa, ou ankor zenn ou, be nou pou fer ou vinn Speaker Lasanble Nasional. Mo dir li, ah bon? Ah bon? Ou pou deside kisannla ki pou leader dan mo parti? So manier pa'nn sanze. Zordi li pe al met lord ek lezot parti, li. Li ki pou deside kisannla ki pou leader, kisannla pou dan leader lopozision. E ki'nn ariv Ashok Jugnauth? Hein? Zordi kot li, lot zour la, mo'nn ase sirpri. Inn fer enn manifestasion dan Port Louis, inn met enn kamion. Bann dirizan, papa, de longue date ki pe travay, pe mobilize, zot pa lor kamion. Ashok Jugnauth, Beranze nek inn ris li, dir li vinn lor kamion, twa. E tou sa bann dirizan ki'nn donn depenn, malgre zot pa'nn gagn lafoul ki bizin, me kanmem sa inn travay, inn donn depenn. Ashok Jugnauth ki vinn lor kamion. Hein? Alor zordi, Nando Bodha ki pou prezante kom fitir Premie Minis. Ale, right? Les mwa dir enn zafer. E mwa, zot kone, mo koz avek tou fransiz. Gete, enn dimoun, enn manm parti, li kapav kit enn parti. Mo pa dir non. Si li ena bann rezon valab, si li trouve parti la pe fer bann konnri, si li trouve parti la pe amenn pei dan presipis, si li trouv bann zafer ki vreman li kapav vinn koz ek lapopilasion, vinn explike, wi, lapopilasion pou zize. Pa nou selman ki pou zize. Me ou'nn get sa bann konnri ki Nando Bodha inn vinn koze la, ki li'nn vinn dir, pou ki rezon li pe kit le MSM. Mo pa pou al dan le detay, parski mo pou pran tro letan. Les mo pran enn, les mo pran enn pou montre ou, pou montre zot, me ki kantite limem li pa kone ki li pe koze. Li dir, Premie Minis pa aksesib. Mo pa aksesib, mwa. La, mo la pou sa reynion la. Me mo Premie Minis depi kan? Depi Zanvie 2017, mo Premie Minis. Be depi Zanvie 2017, tou lane 2017, mo ti aksesib? Nando, mo pa ti aksesib? 2018, mo ti aksesib, mo pa ti aksesib? 2019, mo ti aksesib ziska nou al dan eleksion, mo pa ti aksesib? Be si mo pa ti aksesib, 2019, mo vini, mo donn twa enn tiket, mo dir twa poze dan nimero 16 pou MSM. To ti kapav dir mwa, e Premie Minis, ou pa aksesib. Premie Minis, ou program gouvernmantal, mo pa dakor, bizin enn renouvo. Me Premie Minis, mo pa dakor, entel, entel kandida. Non, inn gagn tiket la, inn bien kontan. Okontrer, inn al dan kanpagn, inn al kritik MMM, inn al kritik ladverser, PMSD, Travayis. Inn gagn konfians lapopilasion, inn eli. Se enn veritab traizon. E mo poz lakestion, get la, ena koleg minis, depite. Ou kapav dimann zot, sipa mo aksesib ou non. Mo pa pou reponn mwa. Me, kan li ti dan gouvernman la resaman, li'nn al zwenn Bruno Lorette. Ki li ti al dir Bruno Lorette? Li sey konvink Bruno Lorette ki manifestasion to pe fer. Vini, mo fer twa zwenn Premie Minis. Ala ki li dir Bruno Lorette. Be, si mwa mo pa aksesib, savedir swa li pe kouyonn Bruno Lorette, oubien li pe dir Bruno Lorette laverite, be vini, li pou fer mwa zwenn Premie Minis. Be zize zot mem lekel ki vre ladan. An 2021, aster li'nn dekouver ki mo pa aksesib. Me fransman, kan ou anvi ale, papa, kan ou anvi mord sa karot la, dir fran, dir laba mo pe gagn enn karot. Be nou pou gete ki li pou morde pli tar. Bann militan, mwa, les mo dir, mo ti ena touzour konfians dan Nando Bodha. Pa zordi, akoz li'nn ale ki mo pou vinn dir mo pa ti ena, mo ti ena touzour konfians dan li. E mo'nn touzour soutenir li. 2017 a 2019, li mo minis de infrastriktir piblik. Apre eleksion, mo fer li vinn minis de zafer etranzer, se enn promosion, li monte dan ierarsi o nivo gouvernman. La osi, li trouv pa satisfe. Be fode li anvi vinn Premie Minis. Be aster, lerla enn kamarad dir, Sir Anerood Jugnauth inn donn mwa sa flanbo la kan mo'nn pran leadership. Li an parti vre, me li pa totalman vre. Parski avek Sir Anerood Jugnauth, ti ena tou bann kamarad MSM sa lepok la, manm biro politik, manm dan parti, ki finn soutenir mwa e ki finn aksepte ki mo vinn lider parti. E parmi, ti ena kamarad Nando Bodha. Alor, depi sa lepok la, lerla mo ti korek, ziska zordi. Me les mo dir zot, Bérenger, kom dabitid, li rod enn marionet. Parski zordi, Nando Bodha dir, mo pe oper enn sistem ki kadnase. Hein? Zordi, Bérenger inn met enn kadna ar li, lakle dan lame Bérenger zordi. Li'nn vinn enn veritab esklav pou Bérenger. E li pa kapav bouze aster. Kot pou ale? Ou kone, piske nou pe fer fas a enn pandemi, les mo pou pran lexanp pou zot konpran ki'nn arive. Li koumadir enn mikrob inn al dan lopozision. E ou kone ki kalite mikrob sa? Mikrob la, li fer gagn gastro. Zot inn gagn diare laba dan lopozision. Tou pe fane partou anba la. Get sinema. Mwa, mo swet zot bonn sans e bon kontiniasion. Selman, seki zot, zot bizin kone, ena enn pake foste, ena enn pake demagozi ki pe fer par sa lopozision la. E bon, mo dir, an pasan, ou rapel kelke tan de sela, ti pe dir, mo tifi pe al marye avek enn garson de Lenn ki fami ek Shri Narendra Modi. E ki avion pe vini, bann invite pe vini. Zot pa pe pas par karantenn, parski nou donn zot egzanpsion. Parski maryaz pe al fer la. Bap re bap, kisannla marye? Arvin Boolell ki al marye. Bérenger dir, kan Nando kit nou ale, Bérenger dir, c'est le commencement de la fin pou sa gouvernman la. Ki pe arive zordi, c'est le commencement de la fin pou lopozision. Zot slogan, BLD, mo pa oze repronons sa ankor. BLD, me mo bizin dir zot inn reisi. Ala zot bour Arvin Boolell deor. Be, ou kone, mo pa pou kapav tro long lor parkour de Bérenger. Avan 2014, so bann stratezi politik ki li'nn fer, laplipar finn fail. An 2014, ou kone dan ki sirkonstans li kas rime, li alie li avek Dokter Navin Ramgoolam. E dapre Bérenger so computer, li ti inevitab ki zot pe gagne 60-0. Dayer, li ti pe dir, "Ayo, ki manier mo pou fer pou pena 60-0?" 2014, rezilta, gagn enn bate bef. MMM degringole. Li krwar li'nn tir so leson? Non. 2019, li fer lot stratezi. Li dir ou, li pou vinn kingmaker. Ponpe par Lagazet. Lagazet ponpe. Lagazet pe kontign ponpe. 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 Zot pou tir lafime laba. Hein? 2019, ti pou kingmaker. Fail. Perdi eleksion ankor. La, li pe prepare pou prosenn eleksion zeneral. Alor, li'nn brandi so karot, li'nn gagn Nando Bodha, ki pou prezante kom fitir Premie Minis. Me la, ou'nn trouve sa? Enn lider lopozision inn demisione. Pa pe fouti gagn kikenn pou ranplase la. Bérenger inn fini dir, "Mwa non, mo pa le sa pos la, mwa." Personn dan lopozision pa le sa pos la. E apre, ou'nn trouve sa sinema la. E ou la, e bizin ena inpe desans dan lavi, do. Zot fer Arvin Boolell. Mo pa la pou pran defans kikonk, mwa, hein. Pa mal konpran mwa. Me selman, mo bizin dir, zot fer Arvin Boolell demisione. Bérenger koz nou ena le nonb, parski MMM ek PMSD, nou ena plis depite ki Parti Travayis. Me normal, omwin pou sa, mo bizin dir, Arvin ena enn pe dignite, papa. Li'nn demisione, li dir, "Ay la, to ena le nonb, be al gete, al fer." Sa kou la, zordi, pe rode avek tors, kisannla pou vinn lider lopozision. E mo dir, Bérenger toultan so travay sa. Apre li vinn dan zournal la, ou'nn trouve ki li vinn dir, "E zame mo dir Arvin Boolell demisione. Nou ti oule ki li kontign reste kom lider lopozision." Be samem montre ou so mantalite. Samem montre ou so karakter ki li ena. Pou li, napa ena prinsip pou li. Li ti kalkile, kouma dir, ena dimoun pou nek vini, pou nek get pozision, pou nek get siez, e pa pou ena enn sertenn prinsip. Kone, mwa mo dir Paul Bérenger, ou kone depi 2014, li enn prodwi ki pe expire. Li kouma dir enn prodwi ki'nn met lor letazer, ki lepep pa pe swazir, pa le, e li pe kontign res lor letazer, e lane apre lane, taler la pou ariv, Mo pe dir zot enn zafer, marke, garde, prosenn eleksion, so dat expirasion inn fini arive. La, linn fer enn lexplwa. Linn fer enn lexplwa, linn kas lopozision bout par bout la. Gete ki manier aster rekin pe rod manz lion, skorpion pe rod pik rekin. Zot tou pe rod mont lor lion la. Me ziska Bruno Laurette, silvouple. E ou la, yer zot pa ti ansam? Zot pa'nn al marse ansam, manifeste? Zot inn mont lor lestrad ansam? Zot inn asize dan lotel Hennessy? Konbien semenn zot asize ansam? Zot inn sign enn papie tou, silvouple. Beranze met so signatir avek Navin Ramgoolam e lezot, ek Bruno Laurette signe. Kouma apel sa, sitwayin? Mo pa kone ki sitwayin li ti reprezante. Signe, dir nou pou travay ansam. Ala kelke zour apre, pou lekou Bruno Laurette dir mo pe al fer mo parti e mo pe al pran elektora MMM, PMSD, silvouple. Hein? Ah, sa. Kone, kan ou pran bann group, mo apel zot bann group disparat. Ou nek ramase mem ou, ou pe ramase mem, ou pe met tou ansam. Be ou al ver ladestriksion. E sirtou kan ou inir zis lor enn baz kouma laenn. Aster la, Beranze, li, li pou al prezant Nando Bodha Premie Minis. Right? Mo pa kone ant zordi, es mo dir enn zafer, parski ena dimoun dan lopozision kalkile, kan zot inn fer lamars, kan zot inn manifeste, zot inn proteste, me eleksion pa pou vinn demin. Eleksion pou vini lafin manda de 5 an. Be ou kone, antretan, ant zordi ek eleksion zeneral, ou kone konbien kiksoz kapav arive? Les mo donn zot enn ti apersi. An 2014, nou pe al ver enn eleksion zeneral. Kelke mwa avan, nou dan rimek avek bann kamarad militan MMM. Rimek, silvouple. Nou ti gagn mari nostalzi sa lepok la. Parski ou kone, rimek ve dir kwa? Ve dir sa lalians ki ti ena 2000, 2005 la. E mo bizin dir, nou, se gras a nou ki Beranze inn kapav vinn Premie Minis sa pei la. 2014, nou pe selebre laniverser Sir Anerood Jugnauth e laniverser Paul Beranze. Personn pa'nn dir Paul Beranze ki bizin fer. Atann, Paul Beranze fer enn diskour. Sa swar la, Paul Beranze fer enn diskour. Li dir, pli gran patriot ki sa pei la finn kone e finn gagne, se Sir Anerood Jugnauth. E kan koup gato, premie fwa mo trouv Beranze fer sa. Li sot lor enn bout gato, li fer Anerood Jugnauth manz sa gato la. Li dir, "Ay, ay la." Lame drwat, li dir, "Manz gato, fer labous dou." Lame gos, enn pwanyar dan lame gos. Li dir, "Atann, taler to pou kone." Li sort la, sa swar la. Bann kamarad, seki mo pe dir, se listwar sa. Li sorti, nou ti Fik an Flak. Li sorti Fik an Flak. Li vinn dan Floreal. Mo kone kot sa. Mo kone kisannla ki ti prezan. Linn fini tom dakor avek Navin Ramgoolam pou fer lalians pou al dan prosenn eleksion zeneral. Sa, Paul Beranze sa. Me sinserite, li pa kone. Konn servi dimoun, wi. E konn kouyonn e anbet dimoun, sa, mo kapav donn li enn meday dor. Aster la, li pou al prezant Nando Bodha kom Premie Minis. Ala seki Bérenger inn dir lor Nando Bodha. Large. Se enn katastrof sa, hein, Bodha, apar bwar enn ti sanpagn dan bann fet nasional. Se onte. Ou pa interese, li ena konbien dosie li pa pe fouti handle? Lor blablabla, Bodha inbatab, hein. Bodha ti vini touzour blablabla, blablabla, blablabla. E li nil, e li nil, e li nil, li inexistan kom minis zafer etranzer. Pir ki lot Sumina Raidoo, se pa pe dir. Le plus grand bluffeur, c'est Bodha. Mais aussi extraordinaire, ki ti abous Verdun. Ankor parey. Konbien fwa Bodha inn anonse ki ti abous Verdun? Pe fini la, pe fini la, pe fini la. Al gete. Sa lotobout telman leksepsion e Bodha pa pe fouti souf ladan. E li nil, e li nil. Bodha enn katastrof an term d'inkonpetans. Parmi nou mem, ena dimoun ki nou koz direkteman avek Bodha. Me pa met drin, tou kontigne parey, ziska prosin aksidan, e, pe met parafe. Sa nivo d'inkonpetans, e mo pe redir, Bodha totalman inkonpetan. Le plus grand bluffeur, c'est Bodha. Mari leve, li enn bluffer, Bodha. Se enn reset pou enn katastrof, sa, hein, Bodha. Apar bwar enn ti Mo prezant zot fitir Premie Minis. Inkonpetan, bluffer, nil. Yer ti dir sa. Zordi, Bodha le sauveur. Bodha le pli intelizan. Taler ou pou tande konbien disik li pou kase lor so latet la. Mo pou les li koze. Me nou pa perdi letan ek sa bann clown, bann ki fer sinema, bann ki pena sinserite. E mwa, ou nek ena pou get mo larout, get mo sime. Sime ki mo'nn pran 2014, wi, nou ti fer remake. Depi 2014 ziska zordi, mo lalign drwat, mo'nn res fidel a mo prinsip. E mo dir zot, mo dir zot, mo fier pou seki deza mo finn akonplir pou sa pei la. Mo'nn touzour dir, mo le ki lekonomi li o servis de lepep. Mo le ki nou kapav kontigne distribie rises nasional dan enn fason ekitab. Mwa, si mo ena pou mansione konbien kiksoz ki nou'nn fer, ki fer lafierte, pa selman de mwa, me de MSM, de nou parti, de nou bann solda. Zot pou rapel, premie fwa minis lagrikiltir, mo fer VRS. Mo fer travayer gagn enn package ki zame dan zot rev. Nou bann zanfan ki ti an sitiasion de andikap, ki ti ena mwins ki 14 an, pa ti pe gagn enn pansion, ti enn linzistis pandan plis ki 30 bann ane ti pe fer. Mwa, mo'nn retablir e mo'nn donn zot, fer donn zot pansion zordi. Nou bann zenes ki sertin ti pe gagn difikilte pou kapav aksed a ledikasion tersier, mo'nn fer liniversite piblik vinn gratis zordi. Nou bann gran dimoun, mo pa bizin dir. Seki nou'nn fer, pansion inn vinn 9000 roupi, nou'nn gard nou parol. E les mo profite, mo dir enn zafer. Lopozision pe rod mont latet, pe kritike, pe dir, "Ah, ti bizin donn lor kou dinflasion." Mwa, malgre Covid, nou'nn pran langazman pou a lavenir, nou pou ogmant pansion vieyes e ou pou gete, lafin mo manda, gete ki nou pou fer. Depi konbien bann ane, Bérenger, ansien sindikalis, E lezot ti pe koze saler minimum. Inn amenn lalit, komie lalit inn amene? Ki gouvernman inn fer saler minimum? Mo fier de sa, seki nou'nn reysi fer. Mo kapav ale koumsa, komie mezir. Ena bann kamarad pe mansione zot mem bann mezir, gaz e lezot kiksoz. Enn pake, parski mo priorite, se lavansman mo lepep e lavansman mo pei. La, nou ti'nn bien koumanse apre eleksion zeneral, me nou finn bizin fer fas enn pandemi ki finn met lemond azenou. Zot kone dan ki nou'nn pase, me mo'nn touzour dir, mo ti met kom priorite protez lasante de lapopilasion. Nou'nn pran bann mezir difisil. Nou'nn ena kouraz pou fer seki nou'nn fer. Ena dimoun dan lopozision ti pe rod fer emet, ti pe rod kre dezord. Me erezman, mazorite lapopilasion finn konpran. E mo finn pran a sa lepok la bann dispozision ki ti bizin. Nou finn osi fer de sort ki nou donn manze a bann lepli demini. Nou finn kapav gagn aste bann medikaman, bann lekipman. Nou finn soutenir lanplwa. Nou finn donn enn sipor finansie ki zame okenn gouvernman dan lepase inn done. Ou nek ena pou konpare, pou gete dan lezot pei ki pe arive, mem ziska zordi. Zordi, ena pei ena kouvfe, ena pei an konfinnman, lockdown, pa kapav sorti. Ena bann restriksion, mem pou zwenn, ou pa kapav zwenn plis ki kat, plis ki sis dimoun. Isi, kontrerman a bann lezot pei, nou, nou finn reysi aret sa senn de kontaminasion la. Deor, dan tou bann lezot pei, toulezour pe kontabilize komie plis dimoun inn kontamine. Toulezour, mo dir sa avek boukou de sagrin, avek, mo bizin dir, nou bizin montre nou solidarite avek sa bann pei la. Nou leker, nou bien tris pou sa. Me get komie dimoun par milie ki pe kontigne mor deor. E si mo ti ekout sa lopozision la, ti pe dir nou mal fer, ti bizin, si nou ti ekout zot, zordi ou kone ki ti pou arive? Komie parmi zot la ti pou'nn fini kontamine? Komie ti pou lopital? Komie ti pou'nn fini perdi lavi zordi? Be, pou seki nou'nn kapav fer, nou fier e nou pe gagn ladmirasion e nou pe gagn eloz bann institision internasional. Zordi, depi komie tan la, nou lib, nou kapav sirkile. Nou zanfan pe kapav al lekol, al liniversite. Nou pe kapav rasanble dan bann fet, dan bann aktivite politik. Nou pe ena enn aktivite normal. Ziska bann seki kont nou pe kapav fer lamars, pe kapav al proteste, san krint. Me selman, bann kamarad, danze la, li ankor la. Lapandemi, tan ki li ena, li pou fer ravaz dan lemond, nou bizin fer bien, bien atansion. Se poukwa nou, nou'nn koumans enn kanpagn de vaksinasion. E mo pou dir zot, ekout e swiv konsey gouvernman. Biento, nou pou large, nou pou invit tou bann dimoun pou kapav vaksine. E tou bann dimoun ki pou fer zot vaksine. Mwa osi, mo pou al fer mwa vaksine. Mo pa'nn anvi fer li an premie, pou pa vinn gagn bann kritik, sirtou sa lopozision la, pou vinn dir, "Ah, Premie Minis pe get limem avan tou." Mo'nn get bann frontliners avan tou, mwa. Me kan li pou ouver pou tou dimoun, mo dir zot, napa ezite. Vaksin la, napena problem. E li pou enn proteksion, enn gran proteksion pou zot, Parski a lavenir, biento, nou pou vinn boukou pli fleksib lor louvertir nou frontier. Parski nou pa pou kapav kontigne ki nou pa kapav avek sa bann kondision ki nou'nn inpoze la, pou ki nou kapav atir bann touris. Donk, pou bizin ena enn sistem, nou pe travay, biensir, pou ena sertenn kondision, me mo kapav dir zot aster la, li pou vinn boukou pli fleksib. Se poukwa nou pou bizin enn gran proteksion atraver vaksin pou nou popilasion. Nou, lemond finn azenou ekonomikman akoz COVID-19. E Moris pa'nn epargne. Tou sekter inn afekte. E nou pe fer otan seki nou kapav pou nou protez lanplwa. Nou pe fer otan seki nou kapav pou bann lezot sekter kapav omwin fonksione. E nou kone sekter touristik inn le pli afekte. E tou bann dimoun ki ti pe gagn zot lavi dan sa sekter la, ikonpri, biensir, nou konpagni aerienn Air Mauritius, ki finn azenou net. Sa se bann defi ki nou bizin releve. Mwa ek mo lekip, bann kamarad minis, depite PPS, mo gouvernman, nou pe travay, nou pe get sa bann defi la, nou. Pa sa bann komik de lopozision la. Pa sa bann dimoun ki nek koze, pe koz ninport e pe koz bann foste. Mo ena enn vizion pou mo pei. Nou ena enn program ki nou bizin kontigne tradwir. E sa program de devlopman la, kouma zot pe trouve, nou pou kontigne. Me mo dir zot, fer bien atansion. Ena bann dimoun pe rod destabiliz nou sosiete, destabiliz le gouvernman. Zot pe rod detrir. Mo pa koz zis bann fos akizasion, me ou'nn gete ki manier demagozi pena limit pou zot. Enn dimoun fer enn aksidan fatal, li malere sa. Enn dimoun fer enn aksidan fatal dan Barkly, lopozision vinn dir, gouvernman ena enn eskadron de lamor, inn al fer touy sa dimoun la. Hein? Enn lot dimoun, malerezman, li, inn al asasinn li a kout bal. La osi pe vinn dir gouvernman ki'nn fer asasinn li. Me fer atansion, fer atansion, sa lopozision la pe pronn laviolans. Zot inn dir ou, si bizin fer disan koule, zot fer disan koule. Ena pe dir, ena pe dir zot pou vinn donn mwa klak. Hein? Zot pou vinn donn mwa kalot. Me vinn ek argiman, papa. Si ou le kritik mwa, kritike. Si ou trouv kiksoz pa bon, dir. Al donn interview dan lagazet, dan radio. Me pa vinn servi laviolans. Antouka, mwa, mo pou reponn, mo pou replike par argiman. Mo pou replike avek bann aksion ki mo pe amene, me pa avek laviolans. E nou bizin. E mo dir osi, si zame ena dimoun pe al kont lalwa, pe inport ki li dan lopozision, e ki li dimoun ki avek nou osi, ki dimoun ki ena responsabilite dan institision, si zot al kont lalwa, lanket pou fer kouma bizin, e zot pou bizin asim zot responsabilite. Kone, dimoun inn trouve kouma mo azir, e dimoun trouve ki mwa, mo pa pou toler frod ek koripsion. Ena dimoun pe koze dan lopozision, mo pou pran zis enn sel lexanp. Misie Bérenger touzour, li touzour koze, li pe amenn enn kanpagn kont frod ek koripsion. Ou'nn tann li koz kiksoz kan enn lartik inn paret lor zournal, ki swa leka Zenali, dan lanket Saint-Louis, inn gagn dokiman Cabinet Paper date de 2013 dan so posesion. Hein? Samem dimoun li ti prezante kom prezidan de la Repiblik. Enn mo li pa koze lor la. Be to pe koz frod, koripsion, to pe koz komision. Be vinn dir nou, vinn donn explikasion lepep. To pe denonse. Be sa to pa dir nanye. Kouma enn dimoun ki pa ti minis sa lepok la, kouma li an posesion Cabinet Paper? Sa mem dokiman pli konfidansiel ki ena. E les mo dir zot, kan bann minis gagn cabinet document, kan fini kabine, kan fini servi sa papie la, retourne sa. Retourne, oblize retourne sa. Personn napa kapav garde sa. Mo atann Bérenger, nou tou lapopilasion, nou atann Bérenger vinn koz lor la. Me mo dir Bérenger, aret kouyonn lepep. Sa dis la inn reye sa. Inn zwe, inn fatige zwe, li pe kontigne zwe. E mo dir zot enn zafer. Lot zour la, mo ti koze dan komite santral. Lavey, Nando Bodha ti'nn fini ale. Nando ti abitie dir nou sak fwa kan li koze dan komite santral, "Bos, kot nou pe amenn nou, bos? Ki nou lavenir?" Mo pa ti pran mwa pou bos. Mwa, mo enn militan ki anvi, sirtou depar listwar, mo anvi fer loner a tou bann militan. Mo pli gran lanbision, se pa, biensir, vinn Premie Minis, li enn gran zafer sa. Mo pa pou diminie sa loner ki mo ena la, non. Me pou mwa, seki pli inportan, e seki pli gran, e sa mo'nn aprann sa ek Sir Anerood Jugnauth sa. Parski Sir Anerood Jugnauth, mo kapav dir zot, mo'nn viv ar li. Li enn dimoun de pli sinp ki nou kapav kone, de pli inb ki nou kapav kone. E so lanbision finn touzour ki li kapav fer pou so pei. Sa leritaz ki li ti'nn kite la, sa mirak ekonomik ki li'nn fer, ki lemond inn rekonet, inn ekrir. Be mwa, mo le ki, ansam avek bann kamarad ki'nn vinn zwenn nou, e mo dir sa sirtou a ladres de bann militan, kamarad Ivan Collendavelloo inn zwenn nou, nou'nn travay ansam, nou pe kontigne travay ansam. Steve Obeegadoo, Alan Ganoo, Kavy Ramano e lezot ankor, komie mo pa pou mansione. Zot tou inn trouve ki lavenir, konkretman pou tradwir sa filozofi ki'nn anim bann militan la, li isi, li avek nou zordi. E ansam. Se poukwa mo pou dir zot, mo lanbision, mo pli gran lanbision, se ki enn zour pli tar, listwar pou ekrir nou pasaz a latet di gouvernman, kom enn gouvernman, e marke garde, se enn langazman ki mo pe pran avek zot, dan 4 an ankor, lafin nou manda, mo pou transform sa pei la. Covid-19 inn fer nou rekile. Covid-19, malerezman, inn met nou lekonomi azenou. Covid-19, li ankor la e nou pena vizibilite pou lavenir. Me malgre tou, deza ou'nn trouve ki mo'nn reysi fer pou nou protez lapopilasion e protez nou pei. E ou pou trouve pli divan. Mo pa kontan tap lestoma avan ler, me kan nou pou ena nou bilan ki nou pou prezante, mo pe dir zot, zot pou trouve ki manier vizaz nou pei pou transforme e ki manier lapopilasion pou konn ankor plis boner, prosperite e progre. Mo dir tou bann militan, mo dir ankor enn fwa, mersi tou bann kamarad militan ki finn bouze, ki finn soutenir nou.